Chant premier. Le pardon. J'entends au loin, j'entends les landes s'éveiller, au murmure des flots lasses de sommeiller. Les paroisses d'Arvor veulent que je les nomme. Merlin dans son tombeau triomphe d'un long somme. Dormis encore, Merlin, aux Bretagnes, pourquoi? Quand le monde inquiet partout marche sans loi. Pêcheurs sur vos îlots, pâtres, sous vos ramures, solitaires manoirs, pourquoi tous ces murmures? Où les prendre, ces chants que vous me demandez? Silence, ô mer de l'Ouest, l'esprit souffre, attendez. Au sortir de Paris, brasier qui toujours fume, de mon cœur s'échappait ce cri plein d'amertume. La Loire, cependant, m'entraînait sur ses eaux. Et Nantes, la superbe, avec tous ses vaisseaux, m'apparaissait. Bientôt vint cette lande immense, où comme en un désert la Bretagne commence. La rivière profonde, un menhir isolé, et l'idiome pur depuis l'Inde parlait. La mer enfin, la mer, les chênes aux verts sombres, près des champs de blé noir, les hameaux couverts d'ombre. Les pèlerins passaient, leurs longs cheveux épars, et tout charmait mon âme, enivrait mes regards. Le premier entre tous, ô vivante harmonie, si ma voix t'a chanté, si tu l'as bénie, à ton appel nouveau j'accours, je redirai, avant qu'il meure aussi, cet ensemble sacré. Ta couronne est tombée, antique souveraine, mais ta grâce rustique est si douce et sereine, que ces vers consacrés à tes humbles beautés, chers aux Bretons, ces vers seront partout chantés. Dans la paix de mon cœur et dans son innocence, car les simples de cœur ont aussi leur puissance. Malade ou désolé, quoi que fasse le sort, j'achèverai mon œuvre et serai le plus fort. Mais bien souvent, Seigneur, quand la noire tempête élèvera ses flots au-dessus de ma tête, ainsi que le pêcheur près de sombrer, hélas, vers vous en gémissant je tendrai les deux bras. Mon Dieu, que votre oreille alors s'ouvre et m'entende, ma barque est si petite, et la mer est si grande. Commençons, sur la mer ou dans les prés en fleurs, tous entendront ma voix, nul ne verra mes pleurs. On célébrait la messe en l'honneur de la Vierge. Dans le hameau de Scaër, sur chaque autel un cierge placé devant les saints lentement s'allumait, et l'on sentait l'odeur de l'encens qui fumait. Lorsque l'enfant de cœur se taisait au pupitre, suspendu en dehors au châssis d'une vitre, chantait une mésange, et sa joyeuse voix au-dessus de l'autel semblait l'hymne des bois. On ouvrit le portail, et l'assemblée entière fit en procession le tour du cimetière. Les croix marchaient devant, sur un riche brancard, couverte de manteaux de soie et de brocart. La Vierge de quadrille suivait, blanche et sereine, le front couronné d'or comme une jeune reine. Tous les yeux, tous les cœurs étaient remplis d'amour. L'été du haut du ciel dardait son plus beau jour. Les landes embaumaient, et les châtaigniers sombres, penchés le long des murs, versaient leur fraîche ombre sur ces heureux croyants qui chantaient « Oh Pia, Ave, Maristella, Dei Mater Emma ». De retour dans l'église, à genoux sur la pierre, riche ou pauvre, chacun se remit en prière. Car en face de Dieu, ces gens-là, comme nous, n'ont pas besoin de siège où poser leurs genoux. Comme nous orgueilleux lorsqu'une pompe vaine ou quelque ennui secret au temple nous ramène, au saint maître du lieu, surpris de les revoir, il ne demande pas de les bien recevoir, souhaitant qu'à l'autel le prêtre abrège l'heure et tout bas regrettant l'aise de leur demeure. Dieu vit dans leur église, en symbole pieux, il s'explique à leur âme, il se montre à leurs yeux, du fond de leur amour parti en long cortège. L'été, sous le soleil, en hiver, sous la neige, ils viennent l'adorer et, tous agenouillés,
ils sèchent devant lui leurs vêtements mouillés. Le jour de ce pardon, la grand-messe était belle. Les voix montaient en chœur. Du bas de la chapelle, les femmes doucement envoyaient, par répond, à l'Élysée grecque les cantiques bretons. Les enfants, appuyés sur la rampe massive, admiraient tour à tour, dans leur âme naïve, le calice d'argent et les hauts chandeliers, et les portraits des saints adossés aux piliers. À la préface, avant le divin sacrifice, un jeune paysan qui chantait à l'office s'approcha de l'autel où, comme un blond faisceau, pendait une quenouille avec chanvre et fuseau. La prit et, rougissant, les yeux brillants de flamme, descendit dans la nef vers le côté des femmes. On l'avait vu déjà, soucieux par instant, vers ce même côté se tourner en chantant, puis, les yeux ramenés lentement sur le livre, au milieu du verset, oublié de poursuivre. Et bien des assistants, témoins de tout ceci, vers le lieu qu'il cherchait se détournaient aussi, curieux de trouver cette cause imprévue qui toujours attirait son âme et sa vue. Loïc était le nom de ce modeste clerc. Il portait un costume à la mode de Scaër, l'habit court et brodé, la braie au pli antique, et, tombant sur le dos, les grands cheveux celtiques. Il se fit sur ses pas un murmure joyeux. Une fille en priant seule baissa les yeux. « Anna, dit-il, voici ce que pour Jésus même, vous filerez chez vous avec un soin extrême. Jeune fille, prenez la quenouille de Dieu, travaillez. Dieu paiera cette œuvre en autre lieu. Puis, dimanche prochain, votre tâche filée, vous aurez soin d'offrir une autre quenouillée, pour que l'autel toujours ait du chanvre et du lin, et qu'une autre après vous file par l'orphelin. Et ces deux jeunes gens, ainsi s'ouvre l'histoire, et des amours passés voquant la mémoire. J'ai souri car mon cœur, qui se souvient de tous, n'a pu trouver ailleurs un souvenir plus doux. Mais déroulons aux yeux cette journée entière, et donnons franchement l'ombre avec la lumière. La grand-messe finie et l'angélus sonné. Aussitôt tout ce peuple humblement prosterné, rajustant ses cheveux ou sa coiffure blanche, avide de grands airs, sur la place s'épanche. Ce pardon, sans mentir, est le roi des pardons, et le Cornouailles et envoie ici tous ses cantons. De pauvres de chanteurs chaque sentier fourmille, vous entendez les sous sonner dans leurs coquilles. Avec leurs grands fourneaux, 20 ans sont debout, et, dans ces beaux habits, la jeunesse partout, car dès que se répand l'annonce d'une fête, cette heureuse jeunesse à s'y rendre s'apprête. Mais ce n'est guère, hélas, pour honorer les saints, qu'arrivent si fervents ces rapides essaims. Oh, la foule charmante autour de la chapelle, les tendres regards. C'est vous, la jeune belle? Si vous voulez des noix, ouvrez bien votre main. Mes amis, venez voir au détour du chemin une fille pleurant comme une madeleine, qui vend ses cheveux pour des rubans de laine. À gauche, par ici, suivez-moi, venez tous, c'est une batterie entre des hommes sous. Ah, comme ce torrent gronde, roule et tournoie, les femmes, les enfants sont bondissants de joie. L'Ilèse, séparons-les, verrons-nous sans bouger, comme des animaux ces hommes s'égorger? Non, non, laissez finir entre eux cette bataille. Ils sont de même force, ils sont de même taille. Place, recommencez, Bruc, serre-lui le coup. Monsieur, vous recevrez bientôt un mauvais coup. Ne connaissez-vous pas ce peuple et ses usages? Homme plein de boissons, suivez-vous donc, sauvage. Pourtant de jeunes gens, pareils à ces nageurs, qui veulent pour autrui périr, hardis plongeurs, dans ces flots furieux entrèrent avec joie, et sortirent vainqueurs, tenant chacun sa proie. L'un de ces combattants était un étranger, d'où cette rixe ardente et prompte à s'engager. Ses habits rattachés, il dit au clerc, « Jeune homme, je suis un franc marin, c'est Morvran qu'on me nomme. Si jamais à Carnac vous veniez voir la mer, de s'ouvrir devant vous mon logis serait fier, vous
qui m'avait sauvé de ces buveurs de cidre, pour qui tout habitant de Vannes est comme une hydre. Et serrant les deux mains de ce brave, il partit. Mais Loïc avait là sa mère qui lui dit « N'avez-vous pas de honte? Un clerc, et presque un prêtre, avec des batailleurs en plein jour se commettre. À votre ami Lilèse, laissez un tel combat. À lui, c'est son métier, puisqu'il s'en va soldat. » Elle parlait ainsi, cette mère prudente, mais fière en elle-même et de son fils contente. Les héros du pardon, quels furent-ils alors, sinon ceux qu'on a vus si vaillants et si forts? 3 femmes à genoux, dans une lande verte, le reste de l'année oubliée et déserte. Sur le bord du ruisseau, 3 femmes à genoux, s'occupent en priant à chercher des cailloux. Sur le courant béni, bien d'autres à la file se penchent, remuant les graviers et l'argile, dans l'espoir d'y trouver un caillou vénéré, où l'on voit en relief la croix de Saint-André. Jadis, un chef païen cria dans son délire « Je les crois en horreur, et je veux les détruire. » Mais à peine la croix du bourg avait péri, que Dieu mettait son signe aux pierres de Coadri. Quelle douleur du corps contre elle ne se brise. Pourtant la foi faiblit, les incrédules disent « Tombez du haut d'un arbre et cassez-vous le bras. Les pierres de Coadri ne le sentiront pas. » C'était pour emparer le blond Nanic, leur frère, qu'Anne et sa sœur Hélène, à côté de leur mère, cherchaient dans le torrent un talisman croisé. Et son lit ce jour-là paraissait épuisé. Anne se désolait, aussi sa sœur Hélène, quand 2 jeunes amis, la main ouverte et pleine, vinrent en souriant vers les charmantes sœurs, et leurs yeux semblaient dire « Allons, prenez nos cœurs. » Aucune n'était sourde à ce muet langage, et ces pierres portant, feinte et pudeur de l'âge, aucune n'en voulait. Mais à peine l'enfant, dans ses petites mains, les saisit triomphant, que, réclamant leur part de son trésor, chacune disait avec douceur « Nanic, donne-m'en une. » Les vêpres, cependant, en l'absence du clair, s'étaient dites, le ciel déjà brillait moins clair. On partait, quand le son aigu d'une bombarde. « C'était vous, à Bangor, mon meunier, joyeux barde !» Retentit, et l'on vit courir à travers champs, courir à son appel filles et jeunes gens. Car tous ces pieds légers préfèrent, sans reproche, le sonneur de bombarde au noir sonneur de cloche. On eût fait bien des tours de balle si le curé, son vicaire avec lui, n'eût traversé le pré. Mais chacun, à l'aspect de ces fronts vénérables, s'enfuit. Les buveurs seuls n'en étaient plus capables. Dieu, quel flot de boissons leur gosier entonna, que de chansons, quel bruit. Pour le père d'Anna, bien qu'il se crût l'œil sûr, le corps droit, le pied ferme, au grand jour seulement il revint à la ferme. Et comment, cher lecteur, retrouver son chemin, lorsqu'un petit pain noir, l'ayant pris par la main, méchamment le traîna durant la nuit entière, de taillis en taillis, de bruyère en bruyère. À peine il se sentait, sur ses pieds redressés, que le nain le faisait rouler dans un fossé. Lutin malicieux, au follet de Bretagne, qui depuis des 1000 ans jouait sur la montagne, à rire la nuit des buveurs attardés, songez à vos périls, nains, et vous défendez. Défendez, chevaliers, vos antiques murailles. L'esprit nouveau s'abat et court dans la Cornouaille. Nos pardons vénérés un jour seront déserts. Et vous, bardes, l'oubli s'étendra sur vos vers. Au fils des anciens Francs, la Bretagne s'est rouverte. Bardes et chevaliers, saints des vieux temps, alerte. Arches des ponts, croulez, poussez, bois défenseurs, et fermez tout chemin à ces envahisseurs.